Nie mam czasu na nic. Hej, chodź tu. Zobacz to. Pokaż to. Coś się kroi w tamtej szkole. Tahir kazał swoim ludziom godzinami targać pudła. Sprawdźmy, co kombinują. Że szkołę zamykają, ale to nie bytom. Dobre pytanie. Jeśli to antyzyna, musi być nasza. Tam są panowie z bronią. O, czołgi, fligry, odrzutowce, a ja z nożem. Prawilnie. Ja nie lubię tego słowa. Wiecie w ogóle, że prawilnie to po polsku powinno być kongruentnie? A prawilnie to jest rusycyzm. Ja nie wiedziałem tego. A czy wy wiedzieliście? Gdzie są? Szlak. Szlak by to trafił. Oj, fajnie ta babka jest odzorowana, w sensie z twarzy. Murzyn nie zginął jako pierwszy. Dziwne, podejrzane. Pieprzony Tahir. Powinien się smażyć w piekle. Musimy... Cholera. Gdzie ona pobiegła? Jak to baba? Pitła, boła, nie ma. Smutna rzeczywistość. No nie dotykaj Murzyna martwego, co ty głupi jesteś. Jeszcze się zarazić czymś, jakimś zombie, czymś tam. I co, i to już po misji? Ilu bandziorów jest w środku? Widziałam tylko tych, którzy poszli za Tahirem. Ale na pewno jest ich więcej. No na pewno se dam radę. Powinniśmy użyć różnych wejść. Osobno przeszukamy większe... Bez amunicji, Zrobimy mniej hałasu. będę ich tuk baseballem po głowie i oni będą do mnie strzelać z karabinów, nie? Myślę, że mam szanse spore. Oj, Bozycku, Bozycku. Dobra, teraz moment, bo mi się zamotlało wszystko. Znajdź wejście do szkoły. Okej, no, tradycyjnie. Znalazłem. To jest właśnie tutaj, jak się trafi na gości z bronią. Szanse się stają, no... Kurde, raczej małe. A jakby wejść na dach? Won't work. Co my tu mamy? Sznurecek. No, jak zwykle zawarte. W ogóle ja sobie skraftuję na szybko mołotowce. To jest bardzo wdzięczna broń, bardzo z nią się polubiłem. Niech to. Będziesz musiał wejść tu. I jeszcze jedna rzecz, jeszcze sobie zmienię tutaj zamiast ten karabin bez amunicji superowy. Wziąłem sobie młotek Kowalski. Kowalski. Jak się pan nazywa? O, ja młotek Kowalski. A. Wejście. Idź do nadbudówki na dachu. Gdzie na dachu? Jeszcze chwila. Czy da się tutaj zrobić szybka piła? Młotek Kowalski. To jest bardzo fajne ulepszenie. Dużo damage'u do broni, także biera to. Biera ten szajs. Jak tam w ogóle wleźć? Bo tam idzie zjechać stamtąd, ale... Po słupie nie pójdzie. Zaraz coś wykombinuję, spokojnie. Może tędy? Ja, tu jest taki tynłon. Wiecie, tynłon z któregoś się wziął. Taki... Sprośny widz. O. On jest normalnie lepszy... Ło, pieruna! What the... Czemu oni to zrobili? What tej całej faith. Ojej. Z Mirror's Edge'u normalnie. On jest taki żwawy, gibki. Kurde, tam są te pieruny. To mi akurat pomogło dość. Dobra, nie będę teraz... Przykra niespodziewanka. Dobra, ciap, zawieramy. Nie będę się teraz z nimi babrał, bo
Ich zabić jest raczej trudno. Dobra, włazimy do szule. Ała. Dobra, Jade, jestem w środku. Posprawdzaj klasy. Najpewniej zapasy trzymają właśnie tam. No, faktycznie, coś tu mają. Jakieś taśki. Żargon wojskowy jest dość prosty. Nie powinno być problemu z Kurde, oni tu takie bogactwa... A ja tu pewnie jakiś ciulstew szukam. Tu coś musi być nie tak. Zaraz coś sam wydupi. Pewnikiem. Znam te numery, znacie te numery. Nie od dzisiaj gramy w gry na komputru. I się musi coś po prostu stanąć. Fajnego mają ten szkieletora tam. Mieliście takiego szkieletora w szkole? Takiego nigdy my nie mieli. Też był wbił samolocik prosto w serce. Nie, trochę na lewo od serca w sumie. To są te zapasy? No to są zapasy, jakby nie patrzeć, ale... Haźlicek? Chyba nie o to łaziło. Zawsze się boję haźlicków w grach. To chyba jest taka trauma po Resident... nie po Resident, po Dead Space'ie. Bo tam w haźlickach się działy okropiczne rzeczy. Nie wiem, czy pamiętacie. W to łozwar? Bo chyba nie jo. Gaza. Strefa gazy, ha. Tolwic. Cholerne łajsy! Nie mamy całego dnia, a nie uśmiecha mi się zostawać tu na noc. I też nie. Czy któremuś z was, durnie, wpadło do głowy sprawdzić piwnicę? No pewno, że nie, skoro klucz wciąż tu jest. Brać się do roboty. No i zaraz przyjdą mnie zaszczelą pewnie. Tela z tego będzie. A ja będę krzyczał biten i schießen. Chyba, albo że ich rzucę tym młotkiem w głowę. Tutaj trupki są zapakowane ładnie. No i się zaczło. Wyłącz to cholerstwo! Zaraz zaczną tu ściągać przemieńcy! No i super partia. Kurde, oni się dobrze biją. Nie tak jak jo. Ale całkiem nieźle. No, te gwiazdki do ciepania. Wyłącz ten alarm, albo zaraz będzie tu tłoczno! No ale Kaj, że on jest. Co to leci do mnie? Łącznik. A! W ogóle mam też takie ulepszenie, że każde uderzenie... A! Ulepszenie, że uderzenie. Fajny rym, co? Że każde uderzenie, które wejdzie, jest mocniejsze od poprzedniego. I to też jest bardzo gryfno rzecz. Kurde, że Kaj jest ten alarm. Ło. Knefel. Ale... O! Alarm to zawsze jest srogi, czerwony knefel. Pamiętajcie. To jest tak zwana wiedza growa. Fez ona jest przydatna. Co ten pan miał tam? Pałka policyjna. Wezmę, czemu nie? Co masz tam w tej szafce? Dobra, teraz ich siekierką będziemy traktować, jak przyjdą. Albo gra... Ło, pana! Czemu? Harakiri seppuku. Wow! Ło, jakżech się wystrachał. Ło, dejcie spokój. Ło, aż mnie ścisło. W klatce. Ło, fu, nie lubię takie coś. To jest fest niezdrowe. Potem człowiek ma jakieś te lęki. Dobry, że się schopek, no ale jo jest lepszy.
O! Chyba komuś ręki zabrakło. Że tak sobie zażartuję. Co tam jest? Cukierki, bombony. A to był baton, a nie bombony. To jest jakieś... oszukaństwo. Dobra. Ciulomy dali, bo... jest napięta sytuacja. Sytuacja jest napięta, choby gumka z batek. Aha. Przyszli moi ulubieńcy. Oj, oj, oj. Myślę, że trzeba rozpalić w nich zapał. Co nieco. Teraz niech zapał ogaśnie. No. Ogasaj zapale. Nie, już do Haźlicka już nie chcę, bo... okropieństwa się dzieją. Quick loot. To jest pieniądz zawsze na propsie. W ogóle jaki bit. Patrzcie. Polsko-fana. No, w polskiej grze to raczej dość... O! Koledzy, koledzy! Sorry, no. Chciałem dobrze w zasadzie. By się nie hajcły te książki wszystkie. Będzie jeden umfal. O, a ten już taki zrezygnowany. No, no, no. Oj, oj. Ale fajnie, nie? Jak na Hopka, co był zhajcnięty cały, to fajnie się bił. Całkiem, całkiem. Dobra, quick loot, bo oni mają często fajne rzeczy przy sobie. Co tam jest? Co tam może być? A tu zombie! Dobra, Jake, są te nie ma maszkety planty, wszystkie. Wygląda na to, że będziemy musieli omówić to inne wyjście. Ale nie byłem jeszcze Super, w celu. jak zwykle się nie udało. Jest dość spora. Znajdź klucz. Spotkamy się. Dosłownie niesamowite. Kurde bele. Normalnie w tych grach to im nigdy nic nie wychodzi. Musi się coś zawsze zdupcyć. Zawsze musi być plan B, plan Z, plan G. Nigdy nic. Zawsze coś. To jest aż smutne. No ale do tego myślę już każdy przywykł. A czemu ja to w sumie zrobiłem? Przecież ja tędy i tak nie mogę wyjść. Co to mu za syns? To jest jakiś... schowek? Dobra, ale co teraz? Co teraz mam zrobić? Powiedzcie. Kaj mam teraz pójść? Laptop w ogóle... Jak ja bym tam był, to ja bym to wszystko, co na drodze bym znalazł, to bym brał. Bym się nie przejmował, że zombie, że coś... Wszystko bym brał normalnie, ale ja jestem taki trochę taka hiena. Cigarety to jest tutaj waluta, jak w więzieniu. Albo jak w wojsku. Opłaca się brać cigarety, bo za nie można potem pokupić fajne rzeczy, jak się je sprzeda. No to chyba chodzą po 50 zł paczka. Także kali się. Dobra, gdzie jest to zejście do tej piwnicy? Piwnica powinna być logicznie na dole. Tak mi coś podpowiada. Tylko nie wiadomo, czy ta logika taka z życia to jest dobra logika tutaj w grze w zasadzie. Bo to różnie z tym bywa. Wydaje mi się, że to jest dość logiczne. Logiczna logika. Takie już głupoty zaczynam opowiadać, bo już nie wiem... Już nie wiem, co robić. Mam jakieś zaś te... Co to jest? Nie ma antyzyny, proszę pana. Jest tylko jedzonko. W ogóle nawet nie on nawet nie sprawdzi, co tam jest. To jest niepoważne. Oni tam z głodu pewnie umierają. Tu leżą skrzynie pełne jakichś dobroci, a on to tak... Radiostacje, laptopy... Nie tego szukałem. A tu zombie. Dla mnie takie zachowanie jest niepoważne, nie? Ale... Cóż ja tam wiem.
Dziwne oni tu mają te taktyki. Myślę, że ja bym się zachowywał w trakcie inwazji zombie trochę inaczej. A wy? Co byście zrobili podczas inwazji zombie? Wy byście pewnie uciekli. Ja pewnie też bym uciekł. Czyli nie wiadomo gdzie, bo jakby była taka inwazja na przykład, że tam cały świat jest opanowany i nie ma wyjścia i cała Polska jest obleżona, oblegana przez zombie. A co wtedy robić? Jest taka otoczona, czaicie, zombie z Czech, zombie z Niemiec. Idą z Ukrainy i z Z Ukrainy i z Białorusi idą. Idą ze Słowacji. Z Bałtyku wyłażą. Czaicie, co by się działo wtedy? To by był pogrom. To był istny pogrom. Wtedy Polacy wreszcie przestaliby się przejmować tymi swoimi doczesnymi problemami. Typu, bo sąsiad ma lepsze auto ode mnie. Tylko jak to zwykle bywa w sytuacjach, kiedy Polak musi się jednoczyć, zjednoczyliby się i... Nie wiem w sumie, albo by uciekli. To już są takie filozoficzne pytania. Co by się stało, jakby się zesrało w sumie, to jest ta logika. Ale ciekawe, nie? Bo... W sumie we wszystkich wizjach końca świata nikt chyba nie przewiduje, że... Chociaż w sumie nawet w Biblii coś tam jest, że zmarli to z grobów powstaną i tak dalej. Ale to chyba nie chodzi o inwazję zombie w sensie stricte, tak mi się przynajmniej wydaje. No jakby to tak miało wyglądać, no to... Lipa, nie? Że ludzie wychodzą z grobów i na przykład nasz zmarły tam dziadek nas gryzie i chce nas zjeść. Myślę, że to by było raczej smutne. Chociaż to takie, jakby wstawały te ciała, to one by musiały być w takim świeżym rozkładzie. Bo... Takie wiadomo, jak już leżą w grobie długo, to już same kości. To takie raczej już są niegroźne. W ogóle zboczyłem na bardzo dziwne tematy. Mam nadzieję, że was nie gorszę. Ja jestem... Za długo gram w gry, żeby się dać zrobić na takie... No nie! 1400 punktów przetrwania. Bożycku, ale muszę ta misja przejść do końca. By se nie dom spokoju po tym. Chyba moje zwłoki tam leżą w ogóle. Nie, to ten zombie. To by były jaja. Jakby tak... Nasze zwłoki można było znaleźć. Czy to by było takie głupie, to by nie pasowało w ogóle do koncepcji. Ale były takie gry, gdzie można było znaleźć swoje zwłoki potem leżące gdzieś. Pomóż mi. Pani ma... To jest łom od Gordona. Freemana. Boże, Crane, ale z ciebie tupa. Może po prostu wystaw łeb za drzwi i wrzaśnij. Tu jesteśmy, zapraszamy. Nie nerwuj mnie. Czasami najprostsze rozwiązania są najlepsze. Oż ty, w życiu. To jest... Plastik C4, no nie? Jak na babę to mądra. Nie, żartowałem. Nie, bez żadnych tego. Żartowałem. Słuchaj, zabierz to Fajnie i wracaj ma do gębę więzienia, wymodelowaną zajmę się w tymi ogóle. dupkami. Tymi łonymi. Nie zgrywaj durnia, stawimy im czoła razem. I zaryzykujemy, że to Ty możesz odzyskają? stawić Mowy czoła nie ma. Wracaj obiadowi w do kuchni. Do zobaczenia. Babo. Ale ze mnie wyłazi świnia szowinistyczna. Łobożycku. Aż mi jest głupio, ale tak Obiecaj mi, troszkę. że nie dopuścisz Rahima do gniazda. Tak, jasne, obiecuję. Nie dopuszczę. Już. Nie dopuszczę nigdy. Zaś mi padło te łone. Padojebany. Oni w ogóle tu są tacy realni. Tak brzydko mówią na mnie, że jestem jebany, pierdolony. Takie różne. Ja tak brzydko do nich nie mówię i to jest niesprawiedliwe. Dobra, mam te gwiazdki fajne do ciepanio.
Ale co mam teraz zrobić? Mam tutaj stać dzielnie i czekać, aż do mnie przyjdą i ich wykończyć? Czy mam... może gdzieś stąd iść? Bo on jak zwykle bohatersko babę odprawił, a sam stwierdził, nie, ja zostanę tutaj z tobą. Znaczy, sam. I będę walczył i wygram, a ty uciekaj, uciekaj. Nie mogę po prostu stąd wyjść o tak? Mogę. Super. O ile często mi się myli, że tu jest ta kamera, a ona tu jest, bo nie nagrywam tą kamerką tylko normalnym aparatem, bo tak dla jakość jest dużo lepsza i tak to wygląda. O, jaki brzydki. Cóż to jest, pytam się. W ogóle, czy mi się czy jest noc? A wiecie, co to oznacza? Trzeba papier. Chciałem noc, mam noc. Zawsze dostaję to, czego chcę, nie w takim momencie, jaki bym chciał. Mówiłeś wcześniej, że będziemy musieli pogadać, jeśli nie znajdziemy antyzyny. Tak, ale nie teraz, nie I pogadamy. Kurde bele. Najpierw zróbmy coś z tymi ładunkami. Dobra, słuchaj, dam materiały wybuchowe Saidowi. No to nie Saidowi, Said to był zagubionych. Matko. Spokojna głowa. Dzięki. Skokej! O, udało się. O Bożycku. No. To by było na tyle. Ten materiał został podzielony na 2, także zapraszam was również do innych materiałów z właśnie Dying Lighta, bo mam też materiały z wersji preview. Niedługo też pojawi się pewnie jakiś materiał z tego, jak się gra zombie. No i to by było na tyle. Polska produkcja. Dolnośląska, piastowska produkcja z Wrocławia. Na naprawdę bardzo wysokim, światowym poziomie i naprawdę gorąco polecam. A to byłem ja, jak widać Mikołaj, i tymczasem z wami się żegnam. Mam nadzieję, że już niedługo będziecie mogli mnie usłyszeć, albo zobaczyć i usłyszeć, czy to na live'ach, które jakby co zapowiadam zawsze na Facebooku, a i tak można sobie followować tam Hitboxa, do czego też zachęcam. Wyskoczą takie pewnie ładne napisy tutaj. I no, mam nadzieję, że jakiś czas się uda w końcu znaleźć, wygospodarować. Tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę. Pa, pa.